Sekenyoro kiagesaba kwa hiki kegotoka ase ward ya Kisii Central sense moyo tamba banyareko babagwesokia na koboria abarai na boigo bali babwate okuganiko ya banyareko babagwesokia buna inchira eyemo yogosira umurobelio bwoko mwenia omwanchobo asilieta keremensia morao yonyareko bagusira bugima bwaye ubwatekana no kurwara asengaki entambe amate yoboigo ni banyareko bakwenekia nganyareko bagutumia enibo yabo enyike kigima ase okobeka asumurobelio bo bwene bo mwanchobo kurende akanyarako igago siria obogimanigo omobere onyagosira Clemensio gene tokoba gutigara senkendu asikiribate bire nigo bono bataranyara ko bagoisania enibo yira chikoba gekorotota nabo yokoroberia emerobere yokomwenia omwanchobo unagotomanya omoriki oito Dan Mose Amateyemo imeye kenyorokia gesaba kwa eyo egotoke ward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari chache nigo bare nekereke nene maiga yogosiria oyo mwabo omongna Keremensia mora oyo bete ogosiria obogima bwaye maiga yokorwara engaki entambe nabono obeire gakobere enkendu chiwiki bere ase familia ya sinyiru komorusi enkendu ase okoborwa chibesa nchasa maria tango konerso nyonjimbo mwakansirimbia ko nkebe na bamenye to umuntu n'umwana cyane tukurwara galwa cyane tukurwara umwakorya mukino nane uwo kumukino gatatu akarwara mano umwakora ikera iko mwako yebono rwari paka na ereiro nina na ererwa none na wachaga sirira ase na hitari yangitu nchiri tari anengoro kupena dio mae yo sirimbi nincha maka ko gwati umroyo iga umurugi aya na bajitaga jaga kurwara twagwatira ni asogozirana yaikira se jinga kichinka tonyorire lakini obekirwa se nyagitari obero gutumeke epiri ya chire igoro twachire kugwatira na yo sentonye suki ko sene ne ntonye konya ya sinyire ya twanyore jisa gwati jire chinka babeire bakorweke rokiabo ase bate banga ebilia nyagitari nigo erenene mono eyo batanyare gwakana asomugaka bomongno yu Nelson Onchimbo atari kwenyara ase atebire nigo atumiete enibe nyinge komo bweneria nana maurayo mwakori iganya abimbete enyomba ntobwati omwana yo muntu onyole mitara mbuto kamangi kaki torora mabira aso gwande koino gaki muto ikange aki ntobwato bororo ne mechando lakini na bamuro chase nyombere etanda tabwate ata etoko muikanga ntomwa baremu irinde nyasanya ko kakumubekana na maurayo mwakori iganya abimbete ubutire nechi wiki 14 chigo chikwera nigo bagosaba barai na bali babwato moyo bwogokonya banyare gweswana nigati na kobakonya erio banyare korusio mobero yo asenkendu aseboigo omugaka bwenkeyu arwarete oyo mwana anotokonya gati abaminto abasimiwa baito muna monyenye yoge tokonya muno mwemusie gwe central yani bwe county yaito egera tokonya mangana ya tosinje nore donya doto dia nyapeka gotosira nonye gagana yaito simba toikanga tokonya esmoko nyara gaki asugwanje kuino umware ko mogo kusira na gonkonye kera piri girenene piri oya jirange tamanini osimia moja na kitu kia timanyetie sababu tindayo igwa bara ibanto mbwanje monkonya ko ikera giki umutakande amana n'umutakande timbwati kene none nyumba timbwati bono ina ngo sabe serikali ito umurayo ito simba arati governor anyara gotokonya gakinto bwato bururu ginko reporteria Ndizi TV ninche Daniel Mose.